Laṣel n ddunit, ixef 32. Azekka-nni, Laban yekker-d ṣṣbeḥ zik, isellem ɣef warraw-is d yessi-s. Dɣa iburek-iten, syenna iruḥ yuɣal s axxam-is. Yeɛqub ikemmel abrid-is. Lmuluk n Yillu ruḥen-d ar ɣur-s. Mi ten-iwala, Yeɛqub yenna: "Tagi d lemḥella n Yillu." Isemma i umkan-nni Maḥanayim, yeɛni snat n lemḥellat. Yeɛqub yezwar kra seg iqeddacen-is, iceggeɛ-iten ɣer gma-s Ɛisu, i yellan di tmurt n Siɛir, di Adum. Iweṣṣa-ten, yenna-yasen: "Atan wayen ara tinim i ssidi Ɛisu: Ad k-yeqqar uqeddac-ik Yeɛqub: Lliɣ zedɣeɣ ɣer Laban, ɣur-s i n-qqimeɣ armi d ass-agi. Kesbeɣ izgaren, iɣyal, lmal amecṭuḥ, iqeddacen akked tqeddacin. Aql-i ceggɛeɣ-ak-n a ssidi, iwakken ad teẓreḍ ayagi. Ahat ad afeɣ lemzeyya ar ɣur-k." Imceggɛen-nni uɣalen-d ɣer Yeɛqub, nnan-as: "Nruḥ ɣer gma-k Ɛisu, netta daɣen atan ad d-itteddu ar ɣur-k. Yewwi-d yid-s 400 n yergazen." Yeɛqub yeffeɣ-it leɛqel, yugad. Yekker ibḍa ɣef snat n trebbaɛ. Lɣaci yellan yid-s, lmal amecṭuḥ, lmal ameqqran akked ileɣman. Yenna: "Mi iẓdem-d Ɛisu ɣef yiwet n terbaɛt, tarbaɛt nniḍen ad temneɛ." Yeɛqub yenna: "Ay Illu n baba Abṛaham, ay Illu n baba Isḥaq, ay Ameɣlal, a win i yi-d-yennan: Uɣal ɣer tmurt-ik, s anda i tluleḍ, ad k-xedmeɣ leḥsan. Ur uklaleɣ ara lemzeyya-ik merra akked nnṣaḥa-k i d-tbeggneḍ i uqeddac-ik. Zegreɣ asif-agi n Luṛdun s tɛekkazt-iw, tura aql-i uɣaleɣ ɣef snat n lemḥellat. Di leɛnaya-k, mneɛ-iyi seg ufus n gma Ɛisu, axaṭer ugadeɣ ad d-yeẓdem fell-aɣ, a ɣ-ineɣ, s nekk s tyemmatin s dderya-nsent. Yerna kečč tenniḍ-iyi-d: Ad k-xedmeɣ leḥsan, ad rreɣ tarwa-k am ṛṛmel n lebḥer, yiwen ur yettizmir ad ten-yeḥseb." Dinna i yesɛedda Yeɛqub iḍ-nni. Yeddem-d seg wayen akk yesɛa, ayen ara s-yefk i gma-s Ɛisu: 200 n tɣeṭṭen d 20 n iqelwacen, 200 n wulli d 20 n wakraren, 30 n tleɣmatin s warraw-nsent itteṭṭḍen, 40 n testan d 10 n yezgaren, 20 n teɣyal d 10 n yeɣyal. Yefka-ten i iqeddacen-is, taqeḍɛit taqeḍɛit, yenna-yasen: "Zwiret zdat-i, tesbeɛdem mkul taqeḍɛit ɣef tayeḍ." Iweṣṣa amezwaru, yenna-yas: "Mi ara k-id-yemlil gma Ɛisu, ad k-id-isteqsi, ad k-yini: Anwa i d bab-ik? S anda i tettedduḍ? Anwa i d bab n lmal-agi i d-tezwareḍ zdat-k? Ini-as: Bab-iw d aqeddac-ik Yeɛqub. Taqeḍɛit-agi d tarzeft i k-d-yefka i kečč, Sidi, yerna atan ad d-itteddu deffir-nneɣ." Amin.